Wel, mae'n galwad i addoli heno'n dod o lyfr y datguddiad i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, clodydd anfeidrol sydd i Iesu Gwyw, fy ior, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw, ac arno rhof fy mhwys, gwaredi wna rhag distryw angau dwys. Wel, ein darlleniad ni heno yw llyfr y proffwyd Eseia a phenod 50. Eseia pennod 50. Fel hyn y dywed yr arglwydd, ple felly mae llythyr ysgar eich mam a roddais i'w gyrru ymaith? Neu i ba echwynwr y gwerthais chwi, creditor yw echwynwr, o achos eich camweddau y gwerthwyd chwi, ac oherwydd eich troseddau y gyrrwyd eich mam ymaith. Pam nad oedd neb yma pan ddeithim, na neb yn ateb
pan elwais. A yw fy llaw yn rhy fyr i achub, neu a wyf yn rhy wan i waredu? Gwelwch, rwy'n sychu'r môr am dicter ac yn troi afonydd yn ddiffeithwch. Y mae ei pysgod yn drewi o ddiffyg dŵr ac yn trengu o sychder. Rwy'n gwisgo'r nefoedd a gala'r wisg ac yn rhoi sach liain yn amdo iddynt. Rhoes yr arglwydd yw i mi dafod un yn dysgu, i wybod sut i gynnal y diffygiol a gair. Bob bore y mae'n agor fy nghyst i wrando fel un yn dysgu. Agorodd yr arglwydd yw fy nghyst ac ni wrth wynebau sydnau, na chilio nôl. Rhoddais fy nghefn i'r curwyr am cernau i'r rhai a dynnau'r farf. Ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd na phoer. Mae'r arglwydd yw yn fy nghynnal. Am hynny ni chaf fy sarhau. Felly, gosoda fy wyneb fel callester. A gwn, dwi'n gwybod, nam cywilyddir. Y mae'r hwn sy'n fy nghyfiawnhau wrth law, pwy a ddadlau i'm herbyn. Gadewch i ni wynebu'n gilydd, pwy am gwrthwyneba. Gadewch iddo nesau ataf. Y mae'r arglwydd yw yn fy nghynnal, pwy am condemnia. Byddant i gyd yn treulio fel dilledyn a ysur gan wyfyn. Pwy bynnag ohonoch sy'n ofni'r arglwydd, gwrandawed ar lais ei was. Yr un sy'n rhodio mewn tywyllwch heb olau ganddo, ymddirieded yn enw'r arglwydd a phwyso ar ei ddew. Ond chwi i gyd sy'n cynne tân ac yn goleio tewynion, rhodiwch wrth lewyrch eich tân a'r tewynion a oleuwyd gennych. Dyma'r hyn a ddaw i chwi o'm llaw, byddwch yn gorwedd mewn dioddefaint. Yn diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac yn gweddio ei fendith ar y gair i ni heno. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd i geisio Duw nawr mewn gweddi. Diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron heno yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni wedi canu clodydd anfeidrol iddo fe yn barod ac yn eisiau canu clodydd anfeidrol i Dduw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, yn un Duw bendigedig, Iawe, y Jehofa mawr, ein Duw ni, a'n Tad ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod i blygu ger dy fron, ti sydd Dduw, ti sydd wedi'n gwneud ni o arglwydd, ti sydd wedi'n creu ni, ti sydd yn ein cynnal ni, i ni'n gwbl hollol ddibynnol arna ti. Yno tir i ni'n byw, yn symud ac yn bod. Ac wyt ti mor dda tuag ato ni, yn wir, wyt ti mor dda at bawb. Y drwg a'r da, y cyfiawn a'r anghyfiawn yn dy ras cyffredinol. Cyn ni'n diolch am drigareddau newydd sy'n dod bob bore. I ni wedi profi nhw heddi arglwydd. I ni wedi cael cysgod, bwyd, dillad, cynhaliaeth. Oth law di mae'n dod, ac i ni'n diolch arglwydd. I ni'n diolch yn fawr. Nad wyt ti ddim yn ymwneud â dynion yn ôl ei pechodau ac yn ôl ei heiddiant. Wyt ti mor rasol ac mor drigarog. I ni'n diolch. Ac o arglwydd i ni yn diolch wedyn ni yn fwy am yr efengil. I ni'n diolch am dy ras a chibol i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cyfadde ac yn cyffesu ein pechod yn derbyn di arglwydd, nad ydyn ni ddim yn dygaru di fel y dylen ni, ac yn caru'n cymydog fel ni'n hunain chwaith. Dyledwyr ydyn ni arglwydd i ti. I ni wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw ac wedi troi un ffyrdd ein hunain. Ac i ni'n cyffesu hynny arglwydd, unwaith eto dyna natur ni, yw troi bant, mynd ein ffordd ein hunain. Ond i ni'n diolch
bod ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Wyt ti wedi trefnu cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer, na ser uwch ben fe drefnwyd ffordd. Yn hyngor tri yn un, i achub gwael, golledig, euog, ddyn. Ac i ni'n canmol dy ras o arglwydd. I ni'n canmol dy gariad i heno. Ein trafferth ni yw pidio a'i weld a mor fawr ag yw e. Ac i ni gofyn i ti'n helpu ni heno wrth i ni edrych ar yr arglwydd Iesu. Diolch am y fraint o gael wneud hynny yn y bennod yma yn Eseia. Ac wrth i ni ddod at y cymun o arglwydd, byddwn ni'n gallu cael ein atgoffa. Byddwn ni'n gallu cofio am dy gariad di o arglwydd yn Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni angen ein atgoffa, mae'n gywilydd i ni, ond i ni angen ein atgoffa am barhaus o arglwydd. O fawredd dy gariad, o ddyfnder dy gariad, o ryfeddod dy gariad, wrth feddwl at bwy mae bod e at yr anniwiol, bod e ar gyfer rhoi diamadferth, pechaduriaid a gelynion. A mae hynny o arglwydd yn rhyfeddod, oherwydd mae'n tarddu yno ti dy hunan. Dyw e ddim yn dibynnu ar y gwrthrych, dyw e ddim yn dibynnu arno ni, mae'n dod oddi wrtho ti, yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweddio arglwydd am weinidogaeth yr ysbryd glân heno, i ogoneddu Iesu Grist yn ein plith ni, i ddyrchafu yr arglwydd Iesu. O arglwydd i ni'n gofyn am y diddanydd arall ac am ei weinidogaeth ef arglwydd. I'n helpu ni i edrych allan ohono ni'n hunain, i edrych ar yr arglwydd Iesu ac y bydd o arglwydd yn dod yn fwy yn ein golwg ni ac yn fwy real i ni. I ni'n gweddio byddi di yma gyda ni arglwydd trwy berson yr ysbryd glân. A byddwn ni'n gweld rhywbeth ohono ti arglwydd heno. Ti ni angen arglwydd, a ti ni moyn yn fwy na dim byd arall. Wyt ti yn fwy na dy fendithion o arglwydd, wyt ti'n fwy na dy roddion, wyt ti'n fwy na dy ras o arglwydd, ac i'n eisiau dy weld di felly. O arglwydd, dere ato ni, i ni'n gweddio heno. Dangos Iesu Grist i ni yn ei ogoniant o arglwydd. Rhoi ni liged ffydd a rhoi ni help o arglwydd i'w weld e. Fel y gwas dioddefus, y gwas sy'n siarad fyna yn Eseia 50, y Meseia ac ein ceidwad ni oedd wedi dod a'i roi ei hun drosom ni. O arglwydd i ni'n gweddio dy fendith ar yr oedfa yma heno. O arglwydd, pan wyt ti yn nesau, pan mae dy bresenoldeb di yn real o arglwydd, mae e'n difa ei lunod, mae e'n toddi y galon, mae e'n helpu ni arglwydd yn ein bywyd, gyda ein sancteiddrwydd, gyda ein blaenoriaethau, pan wyt ti'n dod yn agos. O dere arglwydd i ni'n gweddio, dere yn agos ato ni heno, a datguddia dy hunan, mwy o dy hunan i ni, yn yr oedfa newydd hon. I ni'n gweddio dros waith yr wythnos sydd o'n blaen ni, i ni'n gweddio dros y clwb arglwydd, ac yn diolch yn fawr am y cyfle sydd gyda ni, a'r fraint sydd gyda ni, a'r dyletswydd o gyflwyno'r efengyl i genhedlaeth newydd. Diolch bod gyda ni drysor i'w chyflwyno, trysor bendigedig yn Iesu Grist. O, helpa ni arglwydd. Diolch bod ti'n defnyddio llestri pridd. Fel bod y gogoniant yn y neges. Gyn ni'n gweddio bydd hynny'n wir yr wythnos yma. Nid bod ni yn neb o arglwydd, yno ni'n hunain, dim ond cyflwyno trysor i ni. Gyn ni'n gweddio bydd yr holl sylw ar y trysor. Bydd yr holl sylw ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac y bydd yn cael ei ddangos ger bron y plant fydd yn dod, a rhieni bydd yn dod i'r epilog a phwy bynnag o arglwydd.
O, diolch bod gyda ni wrthrych hawddgar, prydferth, gwariadwr bendigedig i'w gyflwyno. Helpa ni Arglwydd yn y gwaith a diolch am y cyfle a'r fraint. Ac i ni'n gweddio bydd yr had gwerthfawr yn syrthio ar dir da wrth gwrs, ac y bydd mewn amser yn dwyn ffrwyth. O, by gyda ni hyder yn yr had o Arglwydd, achos gair Duw yw e. Dim byd yn bod ar yr had o gwbl. Dim ond eisiau'r amodau iawn yn y galon sydd. Ac felly ti sy'n paratoi calonnau, ti sy'n toddi calonnau Arglwydd, ti sy'n newid calonnau wrth gwrs, ti sy'n rhoi'r galon newydd. Ac felly ni'n gweddio bydd i di i wneud hyn. Yn yr wythnos yma, neu mewn amser i ddod o Arglwydd. Ac i ni'n cyflwyno hyn i ti dy glod. Clod i dy ras wrth gwrs, clod i'r efengil, clod i allu Duw, clod i'r Arglwydd Iesu Grist. I ni'n cofio am ein gilydd o Arglwydd yn yr eglwys, i ni'n gweddio dros bob un sydd yn gaeth i gartre neu ei cartrefi ar hyn o bryd Arglwydd. Rai mewn gwendid a llesgedd o Arglwydd, bendithio nhw, a cynnal nhw, a cadw eu golwg nhw hefyd ar Iesu. Yr un sy'n cydymdeimlo yn ein gwendid, ein harch o ffeiriad ffyddlon, sy'n cofio amdano ni, ddydd a nos. Ac o Arglwydd, ni'n gweddio dros waith arall yr efengil yn ystod yr haf. Mae yna wersylloedd wedi bod wythnos diwetha, mae yna wersylloedd i ddod a cynadleddau o Arglwydd bendithio'r gwaith mwyn cyflwyno'r efengil, yn gweddio i ti i gyffwrdd a chalonnau ac achub y neidiau Arglwydd. Eto, yr ha yma nawr. Ac o Arglwydd i gryfhau dy bobl di hefyd, cryfhau ein ffydd ni, a'n cariad ni ato ti, a'n gobaith ni, yno ti Arglwydd, i ti bendithio y gwaith yma. Ac yn arbennig Arglwydd, i ti ymweld â ni. I ti ymweld a dod yn agos yn hyn i gyd, trwy yr ysbryd glân yn dod lawr mewn o arglwyddere i ni'n gweddio, fel bod pobl yn gwybod beth yw e i gael presenoldeb Duw yn agos. Y realiti yna o bresenoldeb Duw. Arglwydd trigarha wrtho ni a derbyn ein diolch ni. I ni'n cofio am ein brodyr a chwiorydd sy'n dioddau, i ni'n meddwl am India, lot ar hyn o bryd, yn gwir yn gweddio drostyn nhw a driniaeth ofnadw mae rhai yn cael. Cynnal nhw o dad, rhod y freichiau amdanyn nhw, ac i ni'n gweddio bydd wedi gyda nhw ac yn ei defnyddio nhw hyn i gyd, ac y bydd eraill yn dod i ddadnabod trwyddyn nhw. O Arglwydd i ni'n cyflwyno rhai mewn gymaint o wledydd sydd yn dioddau Arglwydd. Derbyn ni nawr Arglwydd a derbyn ein diolch, ac ar dy ben bo'r goron, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd ta. Mae Iesu'n fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu fas.
Wel, ni'n troi heno at y darlleniad gawson ni, pennod 50 o lyfr y proffwyd Eseia. Mae'n neges wrth gwrs i Israel trwy y proffwyd ynglyn â'r geithglyd bod nhw yn mynd i Babylon. Ond mae ymhell cyn iddo fe ddigwydd. Dyw ddim yn digwydd yn nyddiau Eseia, mae'n digwydd yn nyddiau Jeremia. Ond mae'n broffwydoliaeth wrth gwrs, ac yn air i blant Israel. Mae nhw yn tybio bod yr arglwydd wedi ei gadael ac wedi anghofio amdanyn nhw. Ac mae dyna pam mae'r sôn yma bod nhw'n cael mynd i geithglyd. Dyw hynny ddim yn wir. A mae'r neges ar ddechrau'r bennod bod yn gwbl abal, fel eriod, yw cymryd nhw yn ôl. Mae'n gwbl alluog, mae'r un mor gryf ag eriod yw cymryd nhw yn ôl. Ond, do nhw ddim yn gwrando pan oedd yn galw. A dyw nhw ddim. Dyw nhw ddim yn gwrando pan mae yn galw. Ac neu problem nhw. Ac dyna pam fydden nhw'n cael eu ceryddu, cosbi, fydden nhw'n cael mynd i wlad arall. Ond wedyn, wrth gwrs, mae e'n pwysleisio, mae'r drws ar agor i chi ddod nôl. Mae'r drws ar agor. Ac i ni'n cael gwybod wedyn pwy yw'r drws. Shwd mae hwn yn bosib. A mae'r gwas yn siarad. A'r gwas yw'r drws, wrth gwrs, iddyn nhw ddod yn ôl. Ac mae'r gwas y Meseia, pwynto at yr arglwydd Iesu, mae'n athro, cysurlon, mae'n was ifydd, mae'n fodlon dioddau, yn wirfoddol, ac mae'n un y bydd yr arglwydd yn ei gyhoeddi yn gyfiawn, a bydd neb yn gallu dod ag unrhyw beth yn ei erbyn na rhai sy'n ymddiried ynddo fe. Mae'n dod â buddigoliaeth i'w bobl. Ac wedyn yn y diwedd, reit ar ddiwedd y bennod, mae yna ergyd. Os ych chi eisiau goleuni yr arglwydd, chi'n teimlo bod chi ddim yn gwybod yn glir beth yw'r ffordd, trowch at yr arglwydd. A gwrandewch arno fe. Ond i'r rhai sy'n mynd a'i goleuni i hunain. O, mae gyda ni oleuni, ni'n gwybod yn iawn. Wel, carwch chi mlaen medda'r arglwydd, ond bydd eich diwedd chi yn gorwedd mewn dioddefaint. So dyna braslun y bennod. I ni nawr sydd fan hyn heno, di ni ddim yn perthyn i blant Israel, wrth gwrs, ond mae'n neges berthnasol i ni mewn sawl ffordd. I ddechrau, mae'n atgoffa ni o'r gwas. Mae'n atgoffa ni o'r arglwydd Iesu Grist. Pwy yw beth mae wedi wneud droson ni. A mae hwnna'n yn arwen i'n naturiol i ddod at y cymundeb. Achos dyna beth ni'n neud, wrth gwrs, ni'n cofio am ei aberth cofio am ei gariad ac i ni'n porthi ar hynny, ni'n bwydo ar hynny, bwydo'n heneidiau ni ar hynny, wrth gofio a cymryd y bara a'r gwyn. Hefyd, mae yna neges i ni, wrth gwrs. Mae yna neges i Israel yma. Mae nhw wedi cael ei gadael i fynd, ond mae'r drws ar agor. Mae'r un neges i'r ddynoliaeth. Wrth gwrs. Ydyn ni yn ein pechodau. Ydyn ni wedi cael ein pellhau oddi wrth Dduw, yn Adda ac Efa. Ond mae'r drws ar agor. Mae'r arglwydd wedi paratoi drws i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r un neges i unrhyw un wedyn ni. Wel nawr te, dewch at yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Dewch i gael bywyd ynddo fe. So ni'n dechrau nawr te gyda'r arglwydd yn herio ei bobl, sy'n gweud, wedi anghofio amdano ni, sdim ots da fe amdano ni, achos bod e ffili dal gafel arno ni, a'n amddiffyn ni, mae'n sôn y byddwn ni'n mynd i wlad arall. Na'r math o beth o'n nhw'n meddwl, chi'n gweld? Ac mae yn ei herio nhw. So, mae'n gweud fel hyn, adnod 1, ple felly mae llythyr ysgaf a'ch mam, os gawn ni'r sleid cyntaf i ddod lan rhywbryd nawr, diolch yn fawr. Na fe? Nawr te meddai yr arglwydd. Dangoswch i fi lle mae'r difos. Lle mae e? Dangoswch i fi.
chi'n gweld beth oedd hynny'n golygu, beth mae'n feddwl wrth hynny ydy, tasau fe wedi dweud, reit, wy'n torri off a chi'n llwyr, bydde dim ffordd nôl. Chi'n deall? Bydde dim ffordd nôl. Oedd dim hawl yn Israel nawr, os o'ch chi wedi cael ysgariad, nid ewyllus Duw, ond os o'ch chi wedi cael, oedd ddim posib i'r ddau na briodi to. Felly, tasau Duw wedi dweud, reit, na fe, na chi, bydde dim ffordd nôl. Ond Duw ddim yn dweud hynny. Dyw e ddim wedi dweud hynny wrth Israel, a dyw e ddim wedi dweud hynny wrth y ddynoliaeth chwaith. Mae'n pechodau ni'n wedi'n gwahanu ni oddi wrth e wedyn. Ond mae yna ffordd nôl. Mae yna ffordd nôl yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr ail ddarlun wedyn ni, neu i ba echwynwr y gwerthais chwi. I ba echwynwr. Nawr, ni'n mynd defnyddio'r gair yna fel arfer yn Llwynendi. Echwynwr, creditor. Creditor. Hynny yw, yr awgrym yw bod yr arglwydd mewn dyled. Bod e ffili ffordo i gadw ei bobl. Chi'n deall? A bod e wedi gwerthu nhw wedyn ni i glirio ei ddyledion. Ych chi beth ofnadwy feddwl, wrth gwrs. Ych chi ddarlun ofnadwy, bydde hwnna. Ond na, nid dyna beth sydd wedi digwydd o gwbl, medda'r arglwydd. Na, o achos eich camweddau y gwerthwyd. Chi wedi cael mynd achos eich ffordd chi o fyw, medda'r arglwydd. Nid bod fi ffili cadw chi, nid bod fi ffili ffwrdo chi, nid bod fi ddim eisiau'ch cadw. Na, chi sydd wedi gwrthryfela, medda fe. Chi sydd wedi mynd eich ffordd eich hunan. Mae'n wir am Israel, mae'n wir am y ddynoliaeth, wrth gwrs. Mae'n wir amdano ni gyd, wrth natur. Dyna sydd wedi digwydd i ni. Nid bod Duw ffili cadw gafel arno ni, neu ffili ffwrdo'n cadw ni. Nage. Ni sydd wedi mynnu troi ein ffordd ein hunain, a pido gwrando pan oedd e'n galw arno ni. Ble oedd pawb? Adnod 2. Pam nad oedd neb yna pan ddeithim, na neb yn ateb pan elwais. Mae'r arglwydd yn galw ar ei bobl. Mae'n galw ar bobl Israel. Mae wedi anfon proffwyd ar ôl proffwyd ar ôl proffwyd. A mae'r un peth yn wir i ni. Mae gyda ni gyfle wythnos yma i gyflwyno'r efengil yn y clwb. A mae'n fraint, wrth gwrs, a fydd pobl yn clywed. A mae rai o'n ni yn tystiolaethu yn bersonol. Mae rai o'n ni'n mynd i'r dre, mae rai o'n ni'n gwneud pethau gwahanol. Mae bore coffi, p'un bod e tu fewn i'r eglwys neu tu fas. P'un bod e'n wersyll neu rhywbeth arall. I ni cyflwyno. Pam? O, dyna beth mae'r arglwydd moyn. Mae moyn i ni gyflwyno'r neges i bobl. Mae moyn i ni alw ar bobl. Ond dyma'r gair gan yr arglwydd, wel ble o'ch chi te? Pam o'ch chi ddim yn gwrando pan ni'n galw? Na'r neges. Ac wrth gwrs, falle bod e'n gweud na wrthoch chi heno, wrtho ti heno, rhywun, wedi chi di ymateb, chi di clywed am Iesu Grist, chi di clywed yr efengel, chi di ymateb, chi di dod. Bydd hwnna'n mynd yn ei bant, chi'n gweld? Mae hwnna'n mynd yn ei bant oddi wrth yr arglwydd, os nag i ni'n gwrando ac yn ymateb, ac yn dod at yr arglwydd Iesu. A mae'r arglwydd wedyn yn adnod 2 achub, neu aw i fy rhyw. Yr un ystyr achub, gwelwch rwy'n sychu'r môr coch am dicter. Ond na beth sy'n dod i'r meddwl, y môr coch. Mae'n atgoffa nhw, chi'n gweld? Beth nath e? Mae'n atgoffa nhw o'r plai. Ffordd dath e nhw allan o wlad yr Aifft. A dyw e ddim di newid dim. Dim. Chi'n gallu cofio pryd eithoch chi'n Gristion? Chi'n gallu meddwl nawr nôl y cyfnod neu'r amser eithoch chi'n Gristion? Be ddigwyddodd yn eich bywyd chi, y ffordd oedd yr arglwydd yn gweithio, ffordd oedd e'n siarad â chi, ffordd oedd e'n galw arno chi, ffordd oedd e'n dod â chi, ffordd nath eich newid chi. Ydy e'r un peth heno? Ydy e'r un wrth fynd mewn i clwb wythnos yma? Mae gwmws yn peth. Mae gwmws yn peth, dwi'n wedi newid dim. Dwi'n wedi colli ei allu achubol, ei afael, ei lais yn galw, gallu rhoi calon newydd i rywun.
Diolch wedi newid dim. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Dyw e ddim wedi newid o gwbl. A mae rhaid ni beidio ei gyfyngu fe achos diffyg ffydd gyda ni ynddo fe. A diffyg disgwyliad yn ei allu fe. Ac wedyn ni, i ni cael gwybod nawr te, siwrd mae'r arglwydd yn gallu dweud, na i chachub chi eto. Mae'r drws ar agor. Dwi ddim wedi cael y drws. Na chi neges. Ond dyw e neges wefreiddiol. Neges yr efengyl. Allwn ni ddweud wrth bobl, dwi'n wedi cael y drws eto. Dyw'r drws ddim wedi cael. Mae'n ddydd gras. Mae drws trigaredd ar agor. Dwedwch wrth rhywun wythnos yma. Dwi ddim yn rhy hwyr. Mae'r drws ar agor yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae mor garedig, mae mor drigarog. Mae darlun o'r drws nawr te. Mae darlun o'r arglwydd Iesu yn y broffwydoliaeth hyfryd yma o'r Meseia, y gwas wrth gwrs. Pa fath un yw e? Mae e'n athro cysurlon. Nawr peth cyntaf i ni'n clywed, mae'n athro cysurlon. Rhoes yr arglwydd yw i mi dafod un yn dysgu. So mae gyda fe dafod i ddysgu. Mae'n fodlon dysgu pobl. Mae'n fodlon siarad a dysgu. I wybod sut i gynnal y diffygiol a gair. Ond chi ddysgeidiaeth hyfryd, I gynnal y rhai sy'n blino. I gynnal y rhai sy'n diffygio. Na chi ddysgeidiaeth hyfryd. Dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu. Bob bore mae'n agor fy nghyst i wrando fel un yn dysgu. Mae gyda fe dafod i ddysgu, ond mae gyda fe glist i wrando gyntaf cyn dysgu. Chi'n gweld? A mae hwnna'n dangos gostyngeidrwydd mawr yr arglwydd Iesu Grist. Bod e'n gyfartal â Duw, mae wedi dod yn ddyn wrth gwrs, ac wrth ddod yn ddyn ac wrth ddod yn y cnawd, mae wedi rhoi ei hunan o dan y tad nefo. A bob bore, oedd e'n gwrando am neges y dydd fel petai, ac wedyn yn dysgu. Yn ôl beth oedd e'n cael, beth oedd e'n clywed gan y tad. Oedd Iesu Grist yn dweud yn hunan, wrth gwrs i fod e. Ioan 7:16. Atebodd Iesu hwy, nid eiddo fi yw'r hyn y rwyf yn ei ddysgu, ond eiddo yr hwn am hanfonodd i. Meddyliwch bod e'n dweud hynny. Dwi'n derbyn a dwi'n rhoi. Mae'n nghyst i ar agor i'r nefoedd, a mae'n hafod i'n barod i basio fyna'n. Athrawiaeth dysgeidiaeth i gysuro. Geiriau bywyd, wrth gwrs, geiriau bywyd tragwyddo yn yr arglwydd Iesu. Ioan 8:28, pan fyddwch wedi dyrchafu mab y dyn ar y groes, byddwch yn gwybod mai my fi yw, ac nad wyf yn gwneud dim ohono fy hun, ond fy mod yn dweud yr union bethau y mae'r tad wedi ei dysgu i mi. Dyna chi, yn union beth mae'n dweud yn Eseia 50, mae'r arglwydd Iesu yn ei ddweud. Dwi ddim yn dweud dim ohono fi'n hunan, ond beth mae'r tad yn ei roi i fi. Mae yna un arall dwi ddim wedi rhoi e lan, oherwydd nid ohono fy hun a lleferais, ond y tad ei hun. Hwnnw am hanfonodd i sy'n wedi rhoi gorchymyn i mi, beth a ddwedaf, beth a lefaraf. Yr un peth eto. Ac wrth gwrs geiriau i gynnal geiriau bywyd. Dewch ata fi, wrth gwrs, pwy bynnag sy'n credu ynddo fi, fydd e ddim yn newynu, fydd e ddim yn sychedu. Dewch ata fi, bawb sy'n flinderog neu flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r rhwystrau chi. Peidiwch a byw eich bywyd yn y byd yma ar eich pen eich hunan, yn eich nerth eich hunan. Sim gobeith gyda chi. Dewch ata i, dewch. Dwi fodlon dod wrth eich ochr chi. I chi gael dod o dan yr un iau, o dan yr un bar pren a fi. A newn ni gerdded gyda'n gilydd na'r bywyd Cristnogol. Dewch ata i. Geiriau bendigedig wrth gwrs. Chi'n cofio fe'n ymwneud â Jairus, a'i ferch yn wael,
A wedyn y wraig yn cyffwrdd ymyl gwysg Iesu a gorfod stopo ac delio gyda hi, wrth gwrs. A wedyn y neges yn dod, paid y poeni'r athro ragor, mae wedi marw, mae rhy hwyr nawr. Paid ag ofni. Paid ag ofni. Just cred. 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 Paid ag ofni. Na chi eiriau? Dwi ddim yn rhy hwyr. Dwi ddim yn rhy hwyr. Falle bod rhywun yn meddwl heno wrth rando bod hi'n rhy hwyr. Bod chi'n ormod o bechadur. Bod chi wedi mynd rhy bell. Tra bod chi'n clywed yr efengil, dwi ddim yn rhy hwyr. A mae'r arglwydd Iesu'n dweud, paid ag ofni, cred yn unig. Mae yna faddeuant, mae yna ryddhad, mae yna ffordd i olchi ein pechodau ni yng ngwaed Iesu Grist, trwy gredu nawr. A nawr, dwi ddim yn rhy hwyr. A mae Salm 45 yn proffwydo eto am y Meseia ac yn sôn amdano fe fel hyn, tywalltwyd gras ar dy wefusau, am I Dduw dy fendithio am byth. Na chi ddarlun hyfryd. Mae eiriau fe'n eiriau gras. Geiriau grasol. Come on, dewch ata I. Nac ofnwch. Ydych yn credu yn yw, dalwch mlaen I gredu yno fynnau hefyd. Dwi'n mynd I baratoi lle I chi, fyddai'n dod nôl ar eich cyfer chi. Geiriau grasol, geiriau gras. Beth mae yn neud, wrth gwrs, ar ein rhan ni. Beth mae yn neud drosto ni, beth mae yn neud ar ein cyfer ni. Mae'r efengil yn llawn geiriau gras yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ni, mae'n sôn am, wrth gwrs, yr agor y glist yma. Mae'r geiriau, mae'r dafod yn rasol, a mae'r glist ar agor. Na chi ddarlun o ddefosiwn yr arglwydd Iesu, I fuddod parod, I fuddod perffaith I ewyllus y tad. Ac yn hynny, wrth gwrs, mae'n esiampl I ni. Oedd e'n fodlon y mostwm, oedd e'n fodlon bod yn ifydd. Mae'n dangos I gariad at y tad, yn ifyddhau iddo fe. Mae'n esiampl I ni, wrth gwrs. Dyna fel I ni fod. Yn ostyngedig. Os mae'r ysbryd glân ar waith yng nghalon Cristion, mae'n barod I ddysgu. Mae'n barod I gael I ddysgu. Dwi'n yn gwybod y cwbl. Dwi'n yn llawn o'i hunan. Pan mae'r ysbryd glân ar waith, mae'n barod I ddysgu. Teachable spirit. Teachable spirit. A chi'n gweld yn yr arglwydd Iesu, oedd yn ddew wrth gwrs, ond yn dod yn ddyn ac yn cymryd y rôl yma wedyn o ymostwm I wrando. Ac wedyn I baso fe mlaen. Ac mae hwnna'n neges I ni wrth gwrs. Mae'n esiampl I ni. Mae ni'n diolch bod wedi wneud na drosto ni I ddechrau, ond ar un pryd mae'n esiampl I ni fel ei bobl. Gadewch I ni beidio byth a meddwl bod ni wedi cyrraedd. Bod ni'n gwybod y cwbl I gyd. Bod ni wedi casglu'r wybodaeth a'r gwirionedd yma. I ni wedi gweithio fe gyd mas. Na, dyn wir, dyn ni byth wedi. Mae angen dysgu o hyd. Mae angen agor ein clustia ni o hyd I wrando ar yr arglwydd ac I wrando ar ei air. Ac wedyn ni, Salm 40 sy'n cael ei ddifynnu yn Hebreaid, yn pwynto at Iesu Grist, wrth gwrs, cyfeirio at Iesu Grist, nid wyt yn dymuno aberth ac offrwm, rhoddais di mi glistiau agored. I wrando. Ac nid wyt yn gofyn poeth offrwm ac aberth dros bechod. Hynny yw, dyw'r aberthau, dyw pethau allanol crefydd, dyw'n gwasanaeth allanol ni ddim gwerth. Os nag I ni mewn defosiwn yn gwrando ar yr arglwydd, yn ei garu fe ac yn ei fuddhau iddo fe. Dyw'r pethau allanol ddim gwerth. Beth bynnag yw nhw, ein perthynas ni yn bersonol gyda'r arglwydd, a bod ni'n gwrando, bod ni'n agorau, bod ni'n ifydd yn ein calonnau ni i'r arglwydd. Mae hwnna'n bwysicach na'r perfformans allanol yn diwedd. Mae'n ni gofio hynny bob amser. A gwai ni mewn perygl mawr os na. Chi'n cofio yn yr Hen Testament, os oedd ceithwas yn dod I ddiwedd I gyfnod, ac wrth gwrs oedd yna gyfnod oedd e'n cael gorffen nawr I gaeth wasanaeth,
Os oedd e moyn aros yn wirfoddol fel ceithwas, oedd e'n cael twll yn ei glist. O'n i'n mynd i roi llun, o'n i'n mynd awyll i fi bido roi llun, dwi'n mynd edrych yn neis iawn. Oedd e just fel bradol yn mynd trwy'r glist at y drws. Ti'n mynd bach yn basic. Yn yr ysgol, llawer dydd, textbook a compass oedd e. Gewch chi wybod mwy am hwnna wedyn. Ond yn yr Hen Testament, drws a bradol. Chi'n gwybod beth yw hwnna? Ôl bradol, ynddo fe. Ond beth oedd hwnna'n golygu? Wi moyn aros. Wi moyn aros. Mae'n nghist i ar agor fel petai. Dwi moyn aros gyda'r meistr yma. Dwi moyn aros gyda fe. Ac fel na i ni fod, wrth gwrs. Siwr allwn ni bido gyda'r arglwydd Iesu. Siwr allwn ni bido gyda'n Duw a'n tad ni sydd wedi trefnu bywyd rhagwyddol i ni. Siwr allwn ni bido aros gyda fe a gwrando. Siwr allwn ni bido bod yn gaeth weision gwirfoddol i'r arglwydd Iesu sydd wedi'n prynu ni gyda'i werthfawroedd, sydd wedi rhoi ei hunan drosto ni. Ond ni'n gallu bod yn slow, ond ni. Ni'n gallu tynnu nôl. Wel, falle yn y cymyn heno, mae'n gyfle eto, wi eisiau aros gyda ti, yn wirfoddol. Wi eisiau cael ei nefnyddio, wi eisiau dy wasanaethu di arglwydd. Y prynwr bendigedig sydd gyda ni. Ac wedyn, mae e'n athro, cysurlon, ond wedyn ni, mae e'n fodlon dioddau. Mae'n fodlon dioddau. Mae'n dioddau'n wirfoddol. Yn adnod 6, a mae'n dod â ni at y dioddefaint ar groes, wrth gwrs. Rhoddais fy nghefen i'r curwyr, am cernau, y foch yw hwnna, y cern, i'r rhai a dyna'r farf, ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd, cywilydd na ffoer. Y peth cyntaf i sylwi, rhoddais. Nid mi gymero nhw fi, na, rhoddais fy hunan. Mae'n wirfoddol. A mae rhaid ni atgoffa'n hunan o hyd, mae'n wirfoddol. Mae wedi rhoi ei hunan drosto ni. Oedd neb yn troi fraich, Oedd ddim gorfodaeth o gwbl. Mae o'i fodd. O'i fodd. A mae hwnna'n ryfeddod. Mae'n ryfeddod parhaus. Rhoi ei gefen i gael ei phlangellu, wrth gwrs, a mae'n digwyddodd llythrenol i'r arglwydd. Rhoi ei wyneb i gael ei fwrw. Ei ben yn cael ei fwrw ac yn cael ei boeri arno. Rhoi hynna, o'i fodd. Does dim sôn am y barf yn y Testament Newydd, ond mae'n eitha tebygol bod hynny wedi digwydd hefyd. Ac oedd e'n arwydd mawr yn Israel o gywilydd, wrth gwrs. Cywilydd. Tynnu'r barf. Oedd e'n rhywbeth, o'ch chi eisiau cywilyddio rhywun, dwy'n cwilydd ar rhywun yn gyhoeddus, tynnu barf nhw. Tynnu barf nhw. Dyma beth nes i ddarllen. He suffered the deepest humiliation, for to pluck out the hair of the beard and to cover someone's face with spit was, according to Near Eastern concepts, the most humiliating suffering that could be inflicted upon a man. Na fe? Humiliation, chi'n gweld? Chi wedi profi humiliation? Public humiliation? Nath e roi hynna. Nath e ddim dal yn ôl. Rhagddo fe. Ac mae hwnna'n ryfeddod. Mae'r gair yma, gwaradwydd, neu cywilydd, shame, humiliation, y gair sy'n cael ei ddefnyddio, mae'n cael ei ddefnyddio mewn tair ffordd yn yr Hen Testament. Yn gyntaf, cywilydd cyhoeddus, public humiliation, trwy glwyfo corfforol. Yn ail, public humiliation, trwy clwyfo yr ysbryd, hynny yw gyda gurau, neu gwawd. Ac yn drydydd, cywilydd cyhoeddus achos bod chi wedi colli brwydr. Chi wedi colli'r dydd. Ac wrth gwrs, yr un peth gyda Rhufeinied, o'ch chi'n cael eich paredio fel rhai oedd wedi colli y frwydr. So dyna'r tair ffordd oedd e'n cael ei ddefnyddio. Nawr yn adnod
6, i ni'n cael y ddwy ystyr gyntaf. Rhoddais fy nghefn i'r curwyr am cernau rhai ydynau'r farf, ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd, ond ni'n fodlon cymryd y public humiliation. Mae'n siŵr bod chi yn gwybod bod y groes ar Main Road mewn i Jerusalem. Lle cyhoeddus iawn oedd e, lle oedd croes Iesu Grist. Lle bydde fe'n hongian, wrth gwrs, yn noeth ar y groes, lle cyhoeddus. Pam public humiliation? Na beth sy'n digwydd i droseddwyr, na beth sy'n digwydd i bobl sy'n codi yn erbyn Cesar, neu beth bynnag. Public humiliation, chi'n gweld? Ni chuddiais fy wyneb rhag hynny. Rhoddais, o'n i'n fodlon. O'n i'n fodlon. Mwyn ni, cofiwch. Mwyn prynu ni, a'n hachub ni. Oedd e'n fodlon. Ac wrth gwrs, dylen ni fod yn fodlon wedyn, ond dylen ni. Wynebu tyma bach o humiliation weithiau, beth yw'r ots? Os y'n ni'n sôn am yr arglwydd Iesu. Beth yw'r ots? Oedd e'n fodlon. Oedd e'n fodlon mwyn ni. Y poen corfforol, y poen ysbrydol, o gael ei wawdio, wrth gwrs, y ddau. Y ddau. Ti oedd am achub pawb, come on, achub dy hunan. Y gwawd i gyd. A'r boen corfforol. Ond yn adnod 7, i ni'n cael yr ystyr arall. Y trydydd ystyr, sef colli brwydr, colli'r dydd yn llwyr. A mae'r arglwydd yw yn fy nghynnal, am hynny, ni chaf fy sarhau. Mae'n cael ei sarhau yn yr ystyr o wawd, ond o ran colled terfynol, o na, dyw e ddim yn cael ei sarhau. Dim o gwbl. Mae yna fuddugoliaeth derfynol iddo fe. A mae'n dweud wrthon ni sut, a mae'r arglwydd yw yn fy nghynnal. Mae e gyda fi. Mae e gyda fi. Mae'n fynd i fod gyda fi, ac felly ni chaf fy sarhau. Ioan 16, adnod 32, edrychwch, a mae amser yn dod, yn wir, mae wedi dod, pan gewch eich gwasgaru bob un i'w le ei hun, a disgyblio nawr, ddwch chi di mynd, a ngadael i ar fy mhen fy hun. Ac eto, nid wyf ar fy mhen fy hun, oherwydd y mae'r tad gyda mi. Pwy mae'n dibynnu arno? Pwy mae'n edrych arno i fod yn agos y tad? Yr arglwydd, wrth gwrs, yn agos ato fe. Ac am hynny, mae'n gosod ei wyneb fel callester, fel fflint. Hynny yw, mae'n gosod ei wyneb fel yna. Chi'n gwybod pan mae'r pobl yn taflu'r projectiles yma, mae'n cael ei ffixo ar darget yn dweud. A mae'n mynd wedyn ni at y target na, lle bynnag mae e, ac mae'n mynd. Mae wedi cael ei gloi mewn ar y target. A'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, oedd ei feddwl oedd wedi cael ei osod, oedd ei olwg wedi cael ei osod ar y groes, fixed ar y target, wedi cael ei gloi mewn. Oedd ddim symud, oedd ddim deviation, oedd ddim tynnu nôl, oedd wedi cael ei osod. A mi ath bob cam i'r groes ein mwyn ni. Luc 9:51, pan oedd y dyddiau cyn ei gymryd i fyny yn dirwyn i ben, troes neu gosododd ei wyneb i fynd i Jerusalem. Yn Saesneg, mae'n glir, he set his face. Mae'n cloi e mewn. He set his face i fynd i Jerusalem. Ac oedd hynny ar ôl y gwedd newidiad. Pan oedd Moses ac Elias wedi siarad am ei ymadawiad. Pan oedd y tad wedi ei anrydeddu fe a'i galwnogi fe. I fynd ymlaen, wrth gwrs, bob cam i'r groes, a mae'n gosod i wyneb. Fel fflint. Ac i ni'n gweddio, i ni'n diolch yn gyntaf am hynny, ac i ni'n gweddio am ras i osod ein wynebau ni fel fflint i wneud ewyllus yr arglwydd yn ein bywyd ni. A mi ni osod ein wynebau, come on, cloi mewn, ewyllus yr arglwydd. Beth mae e moyn gyda fi?
wythnos yma, y flwyddyn yma, yn gyffredinol yn y mywyd, fy naw i moyn cloi fel fflint, locked in ar y target, o'i ogoneddu fe a'i blesio fe. Beth bynnag oedd perswad i ffrindiau fe, Pedr, paid â siarad fel hyn bod ti'n mynd i ddioddau, paid â siarad fel yna amdana ti dy hunan. Cer bant, Satan, cer bant oedd ei wrthau. Wi'n mynd, wedi gosod yn wyneb. Mor anheilwng oedd y rhai oedd e'n mynd i farw drostyn nhw. Ni, dim ots, oedd e'n gosod i wyneb fel fflint i gyflawni y cynllun iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Gweitha chwerwder Gethsemane, gweitha gwawd y dyrfa, cyfan i gyd, mae'n gosod ei wyneb fel fflint. A diolch am hynny. Ac wedyn mae'n disgwyl cael ei gyfiawnhau. Mae'n disgwyl cael ei godi a'i gyhoeddi'n gyfiawn, chi'n gweld, gan yr arglwydd. Adnod 8 a 9, mae'r hwn sy'n fy nghyfiawnhau. Gair Saesneg yw vindicate, prove to be righteous. Fy nghyfiawnhau yn agos, mae wrth law. Ac i ni'n darllen hynny wrth gwrs yn y Testament Newydd. Gafodd Iesu Grist ei gyhoeddi yn gyfiawn. Yn gyfiawn. Vindication gafodd ei godi o'r bedd yn fyw. Dyna oedd arwyddocad ei godi fe o'r bedd. Fe oedd mab y dyn, fe oedd mab Duw. A mae e'n gyfiawn, a mae wedi ennill cyfiawnder i'w bobl hefyd. Pob un sy'n credu ynddo fe. Felly, Rhufeiniaid 1, ond yn nhrefn sanctaidd yr ysbryd, cyhoeddwyd ef yn fab Duw, a mawr allu trwy atgyfodiad o farwolaeth. Dyma Iesu Grist ein harglwydd. Oedd ei fywyd yn gyfiawn. Oedd e'n marw i ennill cyfiawnder i'w bobl, cyfiawnder Duw, bod ni'n iawn gyda Duw, bod ni'n cael ei cyhoeddi'n iawn gyda Duw. A mae wedi gael e. Mae wedi gael e. Achos oedd ei fywyd yn ddynam, ac oedd ei waed ei farwolaeth yn bir ac yn werthfawr, ac yn cuddio holl bechodau ei bobl. Mae'n cael ei gyhoeddi yn gyfiawn. 1 Timotheus, un arall o'r 3:16s sydd yn y Beibl, ei amlygu ef, neu Duw yn cael ei amlygu mewn cnawd, ei gyfiawnhau, vindicated yn yr ysbryd. A sneb yn gallu dadle. Sneb yn gallu dod â cyhuddiad yn ei erbyn e. Sneb yn gallu dweud yn wahanol, hang on, na, mae hwn yn derbyn di. Na, mae hyn yn derbyn di. Ti ddim digon da fan hyn, ti ddim di wneud digon fan arall. Na, sneb yn gallu gweud dim. Pwy a ddadlau i'm herbyn? Gadewch i ni wynebu'n gilydd. Dewch a fe i'r llys. Let's go to court. Face each other. Come on, dewch. Os oes gyda chi rhywbeth i ddweud, i'n argyhoeddi fi nawr a dweud bod fi ddim yn ddigon da. Iesu Grist, chi'n gweld? Sneb, oes e? Pwy all? Sneb. Ac felly, i ni'n gyfiawn ynddo fe. I ni'n gyfiawn. Mae cyfiawnder Duw gyda ni ynddo fe. Rhufeiniaid 8:33. I ni wedi edrych arno fe'n ddiweddar. Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sy'n ein collfarnu? Ai Crist Iesu? Gallech chi ofyn cwestiwn? Yr un a fi farw a gyfodwyd sydd ar ddeheulaw Duw sydd yn ymbil troson ni. Na, i ni'n gyfiawn ynddo fe. Pan i ni'n meddwl nawr, bydde unrhyw un yn gallu dod â cyhuddiad yn erbyn Iesu Grist heno. Na. Ac felly, gan bod ni trwy ffydd yn Iesu Grist, all neb ddod â cyhuddiad yn ein herbyn ni. Ac mae'n dweud bydd y cyhuddwyr yn diflannu. Fyddan nhw'n diflannu, fyddan nhw'n pydru fel dillad sy'n cael ei bita gan wyfyn gyda'r moths. Na nhw, y rhai sydd eisiau dod â bydd neb yna i ddweud dim byd. Ac felly mae'r ymateb ar y diwedd. Nawr siwr ydych chi'n ymateb i hyn. Pwy bynnag sy'n ofni'r arglwydd, gwrandawed ar lais ei was.
Yr un sy'n rhodio mewn tywyllwch, ddim yn siŵr pwy ffordd i fynd, ymddirieded yn enw yr arglwydd. Os ych chi eisiau dod at Dduw, os ych chi eisiau bywyd tragwyddol, dewch at y gwas. Dewch at yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch hynny am y gwas dioddefus, y gwas bendigedig i ni wedi disgrifio'n fyr ac yn annigonol nawr. A beth mae wedi wneud trosom ni, o'i fodd, ein mwyn ac yn ein lle ni. Diolch hefyd, fel ni wedi sylwi, am yr esiampl sydd i ni fel Cristnogion o sut i fod yn weision yr arglwydd. Ac ni'n gweddio am ras, wrth gwrs, hefyd i fod yn debycach iddo fe. Ac ar ei ben bwrgoron. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf. Yn anffodus, dyw'r gerddoriaeth ddim gyda ni. Mi wneith Sian roi nodyn i ni. Mae rai o'ch chi'n gwybod y dôn yn iawn, ac os i chi, newch chi helpu ni i ledio, a mi nawn ni ddilyn gyda'n gilydd. Arna un o'r bai, o'n i'n sylweddoli bod y miwsig ddim gyda ni, ond mi nawn ni ein gorau, a hynny i geisio canolbwyntio ar y geiriau wrth gwrs. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yn rhwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel y rwy. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yn rhwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel y rwy. Mae dwyr o fel ein gwrthod, ac lwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fynnau gwrth ei fod. Dan gysgod croes yr Iesu, rwy'n unau deulu. Pob un fi'n caisio'n hunan naw, sy'n un trwy ras yr ieir. Sy'n fedrwn o'r adwyddor, a'i barod Iesu glyw. Dan gysgod croes yr Iesu, gwyl y plant alwodd Duw. Dan gysgod croes yr Iesu, y daeth at goron ni'r. Cawlodd ei addewid, a'r ffordd ei lwybrau. Ei briod mae'r berffaith fyddwn, gormonol eich cyflawn niw. Dan gysgod croes yr Iesu, yn llawen byddwn fyw. Diolch arglwydd am dair i ni heno. Diolch am ein atgoffa ni o arglwydd bod y drws ar agor, bod ti wedi cadw'r drws ar agor i ddynion, i ddynoliaeth, i bechaduriaid. A'r drws yw y gwas, y drws yw yr arglwydd Iesu Grist. O, i ni'n diolch. Diolch am yr un ddath a geiriau grasol, a geiriau y bywyd tragwyddol. Diolch am ei ddarostyngiad a'i ostyngeidrwydd o arglwydd, i fod yn ifydd hyd angau. Diolch iddo roi ei hunan, y cyfan i ni wedi clywed nawr, o diolch. A'r rhyfeddod mwyaf bod ein mwyn ni. Dros bechadur,
buost farw, tros rai gwbl anheilwng. O, Arglwydd, diolch. I ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol, byddi di'n llenwi ni ar cariad hwn nawr, gen i dywallt arliad yn ein calonau ni, Arglwydd. Diolch bod e'n gariad heb ddechrau ac yn gariad heb ddiwedd. Bendithian i a bwyda ni rhagor nawr, wrth i ni wledda arno fe yn y cymyn. Gogoniant i'th enw. Amen.